Kua whakatārewahia anō te pire reo Māori a Te Ururoa Flavell. I mua te Minita Whakawhanake Māori i te aroaro o te Kōmiti Whiriwhiri Māori o te Whare Pāremata i te ata nei, ko te take he hiahia nō te kōmiti ki te mōhio he aha e kore ai te pire e whakatakotoria ki te aroaro o te Pāremata i tēnei tau. Hei tā te rangahau a Irena Smith ko te take e tōmuri nei te pire nā te mea kei te hiahia te Minita kia tuhia te pire ki te reo Māori. Me te aha tērā pea ka noho tērā hei tauira whai mā ngā pire take Māori katoa e whai ake nei. Kei te whakatuwhera te Minita i ngā kuaha ki te whakareorua i ngā ture. Anei te reo Māori, te pire reo Māori, engari, ā, ko tōna pūtake ko te reo Pākehā kē. Nō reira, kua, me kī, ko te, tētahi kaupapa nui, ko te whakahoki atu i te whakaaro ake ki ngā Minita, ā, ki te kī atu ko te hiahia o tēnei Minita he whakahoki atu i tēnei pire ki roto i te reo Māori. I whakaaetia mai ia ki tērā momo whāinga, reo Māori me te reo Pākehā, engari ko te reo Māori te mea whai mana i roto i te ture. He kaupapa nui tērā. He tuatahitanga te kōkiri i tētahi ture i roto i te reo Māori me te reo Pākehā. Ki te whai mana te reo Māori i roto i te ture, ka para te huarahi mō pire kē atu. Pēnā hoki ki te Ture Whenua Māori. Ko te pūtake o ngā pupurutanga o te whenua i raro i ngā tikanga Māori, engari ka tuhia taua pire i roto i te reo Pākehā, i raro, ehara i roto i te reo Māori. Heoi, e ai ki a Reipa, mēnā i tīmatahia anō te pire nei, kua ngāwari ake te haere. I wero atu ki te Minita me kaua e whakaroa te haere, tēnā pea me aukati kia tīmata anō ia tōna ake pire, ā, hei whakamanatia ōna ake whakaaro e pā ana ki tēnei kaupapa, engari ko tōna hiahia kia ū tonu ki nā hiahia a Pita, te, te Minita o mua, kia haere, engari ehara tēnei pire e haere tōtika. Kua oti kē i a au te whakatikatika i ētahi o ngā hapa i puta, otirā ngā whakahē a ētahi, ā, ahakoa pēhea kāore i kore kua āhua āwangawanga wētahi, engari kei te pai, koinei te āhuatanga. O te pire ko tōku ngākau kei te kī, ā, kua eke ki te wāhi e tika ana. I ngā marama kua hipa ka puta te pūrongo a te Rōpū Tohutohu a te Minita kia whakawhānui ake ngā tūranga i runga i a Te Mātāwai. Ki taku mōhio, ko te, ko te mea pai, ahakoa te takaroa, kua eke ki tētahi wāhi, wā, wā, tētahi wā pai, ā, ka mutu kua, kua, kua ea katoa ngā nawe, kua, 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 kua tika rā anō tana hanga, ā, ka mutu ko te mea nui kia whaiwhai haere ngā tikanga o te Whare Pāremata. Ko te tumanako ka whakatakoto te ripoata a te Komiti Whiriwhiri ki te Whare Pāremata i mua i te paunga o tēnei tau. Irana Smith, Te Karere.